Part 2 ni sa among training para makat-on pa sa magmotor. Okay, minor. Oh, sige. Diretso, ayaw iliko. Oh, na. Op, minor, liko. Sige. Diretso, ayaw iliko. Sige. Op, minor. Liko. Oh. Oh. Lang. Sige, diretso. Oh, minor. Diretso, lubag. Bira. Minor. Oh, minor. Sige, bira, lubag. Minor. Oh. Sige, diretso, lubag. Op. Oh, diretso, ayaw ilihok imong kamot. Ayaw, na, straight. Oh, minor. Op, brake sa. Unong. Op, unong, brake. Timan ni dong. Ni ka-block ng bato. I-abstract na. Pag mo straight na gani, i-control mo nga pugong imong kwan, imong padagan. Lubag ka para straight mo dagan. Pag abot unahan nga tama-tama nga maabot ka sa kurbada, minor nimo. Ha? Sige. Oh, minor kuan sa kurbada. Sige. Pagpadulong dito straight ha. Ayaw ilihok imong lawas, kamot lang. Ayaw ilihok. Sige, straight ha. Way pugong ang kamot, pugong. Sige. Oh, pugong. Sige. Okay. Minor, liko. Ayaw inawag ang tail, diretso. Pumot. Oh, diretso. Oh, timing. Oh, brake. Oh. Okay. Sa makaya ni mong liko. Ayaw inawag ang tail basta makaya. Oh, lubag. Basta straight. Oh, minor. Liko. Okay. Diretso. Okay, lubag. Basta straight. Ilubag. Para mo dagan. Oh, minor. Okay, lubag. Okay. Straight agad ay lihok. Okay, minor. Liko. Lubag. Okay. Lubag na. Straight. Liko. Minor. Ayaw inawag ang tail basta makaya. Oh, lubag. Okay. Lubag. Oh, minor. Okay. Minor. Lubag. Dito. Na. Oh. Op. Minor. Kana. Lubag. Op. Kamot ra. Oh. Minor. Oh. Di. Oh. Basta mo na to imong kuan. Oh, relax. Kay murag nang panakla na ka, relax. Palong. Okay.